Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyalilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa ala ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kuria ĩtya ũekeo kumana na ndeto sya ũtũmĩi wa GMO vaa Kenya, easya Raila Odinga. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũweta kana ateti ma Kĩĩmanĩ ala me Azimio nĩmaendete Kenya Kwanza. Kyama kya Jubilee kũweta nĩmanaminie wĩa woo ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance. Na Mũsumbĩ William Ruto kũtavya mũvea wa ũkolany'a wa koti KRA mongelange umya wa koti. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei Raila Odinga kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaleana na ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũete mbemba sya GMO vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ta mũisyo mũnene mathayũnĩ ma mwene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Odinga nĩ ũla nĩ ndongoi ya Azimio nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa minista wa ũtandĩthya na iwanda Moses Kuria wa kana Kenya kwĩ syĩndũ mbingĩ ila itonya ũtuma mwene nthĩ atiwa nĩ thayũ, na vai thĩna GMO ikongeleka listinĩ ya syĩndũ isu. Vala Raila wamũkũlya Kuria etie ũekeo kumana na ũneeni ũsu. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. We have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. That is why we have deliberately decided to allow GMOs into this country. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina minista mũveani wa ũtandĩthya va Kenya Moses Kuria kwĩthana anatavisye Akenya vai ndĩi ya serikali kwĩtĩkĩlya malĩu ma GMO va Kenya na kũtavya ene nthĩ wandanĩ kana meyũmbany'e kwongela malĩu aa katĩ wa syĩndũ ila itonya ĩtha syĩ mũisyo kwa Akenya na ila tũtũmĩaa kĩla mũthenya mũthemba wa malĩu. Ũneenany'a ũla ũnokĩlisye ĩvyũvĩ mĩtandaonĩ ya kĩmbene. Tumesema tumekataa katakata kama Azimio la Umoja. Nayo ngalĩko ĩla ĩtongoew'e nĩ mũtongoi woo Raila Odinga nĩmeyumĩlya na kũmwenda Kuria kwĩtya Akenya ũekeo nũndũ wa ndeto syake. In other words, but what has happened, even this, to my knowledge, has not even been discussed by the president cabinet. The president used an outgoing cabinet, which was basically an interim, which really had no powers to pass a decision of this magnitude, to so say that they're removing the ban. That is itself as unprocedural and is illegal. Serikali mpaka iangalie maslahi ya wakulima wetu. Sisi kama Azimio tunaunga mkono kabisa ile pendekezo ya wakulima kutoka Bonde la Ufa, ya kwamba serikali isiendelee mbele kuleta hiyo mahindi bandia katika soko zetu. Tunakataa. Raila nola kũneena na andĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ no kũlya Akenya maleane kwa ũnene na ĩtambya serikali ya kwenda kwĩtĩkĩlya malĩu asu va Kenya, aiweta ta mena mũisyo mũnene na mbee wa kĩĩ kwĩthĩwa kwaĩlĩte ĩthĩwa kũneena ũneenany'a na ene nthĩ mbee wasyo kũetwe. This matter must be subjected to proper public debate and approved by the people's representative in the National Assembly and the Senate. The older Kenya Kwisha regime will subject Kenyans to unproven and dangerous foods in an attempt to please international interests and do not care about our safety. We ask Kenyans to oppose this move and to totally reject any GMO foods should they ever enter the Kenyan market. We are sure the people and their chosen leaders will overwhelmingly reject GMOs once their views are heard. Raila nĩwaelesya ene nthĩ kana malĩu ma GMO nĩmathũimwe na kũweta ta mate maĩlu kwa ũima wa mwene nthĩ na waĩlu wa mawĩthyũlũlũko, vala wakanie silikalĩ ya William Ruto ta ĩkũthũkũma wendi wa nthĩ sya nza, ti wendi wa Kenya. Allowing GMO in response to drought amounts to sabotaging our institutions and selling the country to the rich nations and established biotechnology corporations at the expense of our own. This move abandons our farmers, seeds, soils, and ecosystems to the benefit of foreigners and their companies. Ĩngĩ Raila nĩwaweta kana vai maana ma kũtwaa mbesa kũthooa malĩu aa nza, aiweta kĩĩ ta kĩkũmina aĩmi va Kenya nũndũ malĩu moo ala mavandĩte mayĩtha na soko. Why are we so quick to give money to foreign biotechnology companies when our own institutions that have demonstrated capacity to develop safe and trusted foods are struggling? At 60, Kenya is too old to beg for food or accept unsafe imports from those with ulterior motives. Our institutions and farmers need resources and political goodwill to come through for the nation. Na hizo mbegu ya GMO ikipandwa na ikimea, sasa hiyo shamba huwezi kutumia mbegu ya kienyeji tena hapo. Hata ukipanda hapo, hazitamea. Inaharibu mchanga, na tena mpaka utumie ile mbolea ambayo vile vile itauziwa wewe na hizi makampuni. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo va Mũtongoi TV. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea na kũkũlya ndongoi sya ĩlembeta ya Mount Kenya na ila inakwata mbau ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio ũsakũaninĩ mũthelu ilike Kenya Kwanza na kũthũkũma na silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Aineena kanisanĩ wa Katholeki wa Karatina, ũla wĩ kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwaumbũla kana twĩvikĩĩa matukũ 31 mwainĩ twendete atongoi onthe ala manakũnĩa Azimio maleve kuma kĩĩmanĩ mayĩthĩwa malikĩte silikalĩnĩ, ayasya kana amwe moo mekĩa ũlasimĩthyo wa kũmũkwata mbau Raila Odinga. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Onenea kanisanĩ wa Katoleki wa Mary Immaculate mũsyĩnĩ wa Karatina kauntinĩ ya Nyeri, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamakũlya Kenya onthe kwa vamwe mamũkwate mbau Mũsumbĩ kavindanĩ kaa serikali ĩĩ ĩendee kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. Nilisema jana na hatuna maneno. Sisi zote katika Kenya nzima tuko nyuma ya rais wetu William Ruto, na tumeanza safari ya kuunganisha Kenya. Uchaguzi umeisha. Hapa kwetu Mlima Kenya kulikuwa na 13%, walikuwa wamepotea njia, wamenitafuta, wafanyibiashara, professionals, wanasiasa wameniambia they had been intimidated and coerced. Roho yao haikuwa huko, na nimewaambia mimi na William Ruto tunasema karibu nyumbani, tufanye kazi pamoja, tujenge Kenya yetu. Gachagua ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa Mũsumbĩ kwa ĩtambya ya kũmakũlya atongoi ma kĩsũanĩ na ala nĩ ma mũrengo wa Azimio la Umoja meva magavana ma kaunti ya Mombasa na ĩla ya Kilifi mavikie kũthũkũma me mwamba na serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Rais jana alikuwa Pwani, amekaribisha gavana wa Kilifi, amekaribisha gavana wa Mombasa, na mimi na rais tunaunganisha Wakenya, tukue kitu kimoja, ndio hii Kenya yetu iendelee mbele. O ta ũu nĩwaelesya kana ũtongoi wa Kenya Kwanza ngalĩko ya Mount Kenya wĩnengete mbaka mũthya wa mwaka ũũ nĩ kenda kũmakwatany'a ekali na atongoi ma kĩsio kĩĩ. Na kwa hivyo hapa mlimani tumeongea nao viongozi, tumejipatia target ya December 31st. Tunataka ikifika December 31st, ile watu yote walikuwa wamepotea kwa Azimio na kusukumwa na kifua, wote tuunganishe, tulete nyuma ya Rais William Ruto, ndio mlima na Kenya isonge mbele, ndio mambo yetu iweze kutembea sawa sawa. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ atianĩte na ngavana wa kaunti ĩĩ ya Nyeri Mutahi Kahiga, seneta Wahome Wamatinga, ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ Rahab Mukami, MP wa Mathira Eric Wamumbi, katĩ wa ndongoi ingĩ. Na sisi tukiwa mbunge, tunashikilia serikali yetu ambayo inaongozwa na William Ruto. Hakuna msukosuko. Rais na naibu wake wako pamoja, na sisi kama wabunge tunafanya kazi pamoja katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo hakuna maneno. Ati William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua ndio viongozi wa hii Kenya. Sisi watu wa Mount Kenya tuliamua kuchagua Ruto na sio hawa walituambia. Ni hawa walituambia? Hatutaki siasa. Unajua mambo mingi sana watu wanaenda wakiongea, magazeti nimeona ile maneno wanaendelea kuongea. Nataka kuwaambia na kuhakikishia kule bunge tuko pamoja. We, the people of Mount Kenya, we are solidly united behind William Samoei Ruto and your leadership, because we have seen where you're taking us. We've seen so far, we have been made not only to feel as a part of the government, but indeed, all the things that were promised, we see that he has delivered. We are very sure and we are confident that under his leadership and your leadership, you will deliver this country from the economic oppression that we have been going through the last couple of years. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ivathũkany'o na maũndũ mate kũeleeka no maendee na ũkũsĩ wa ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, ĩtina wa ivathũkany'o ila sya wanya wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũtongoi na nzama kĩvathũkany'o sya mbunge. Yu kyama kya Jubilee nĩkĩwetie kana nĩkĩnaminie wĩa wakyo wa ũkwata mbau ngwatanĩo ya Azimio. Mwandĩki mũnene wa Jubilee nũwetie kana yu nĩmekwĩthĩwa mayosa ĩtambya matukũ me vakuvĩ mokĩte. Benjamin Mwaka nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yo ĩtalũ ya Azimio nĩ ũtonya ũkimana na ĩkũngũ ũkanganĩ ũũ wa ũteti ĩteũthingithĩka nginya mwakanĩ wa 2027? Ame nthĩnĩ mambĩĩe kwimba ngũmbũ kumanwa na ĩteta tene mũno, o na mũsumbĩ wa oyu Doctor William Ruto ataaĩsa kũĩthw'a kĩthitũ, ĩtina wa imwe sya syama ituĩ nene ngwatanĩonĩ kũthamĩĩa Kenya Kwanza. The Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. I still see our competitors trying to say they have the numbers in parliament. I really don't know how they count these numbers. Mbua ĩnambĩĩe kua ngwatanĩonĩ o mwai mũvĩtu, syama na ayumbe ana maitũla mũtĩ anyanyae ngwatanĩonĩ kwa ĩtomo na kĩmanyano kĩnene nthĩnĩ wa ũwany'a wa myanya ya kamitii sya mbunge. Ĩteta yĩĩ ya mbee vyũ yambĩĩe mbungenĩ ya Senate na yesa kũtheewa mbungenĩ ya katĩ. Somebody is in leadership, but they still want to serve in four other committees. What are we trying to show, Mr. Speaker? Leadership is not about you being greedy, Mr. Speaker. Leadership is about you giving opportunities to those who have the same qualification as you to serve, Mr. Speaker. Nobody is more special in the contribution that we made in garnering votes for our party leader, Raila Amolo Odinga. And I'm telling you, Mr. Speaker, this idea of trying to fight people, we have tried it on this side and we have failed terribly, Mr. Speaker. William Ruto was a member of ODM, Mr. Speaker. He was a member of ODM. He was mistreated. He left, went to church, prayed. He is now the president of the Republic of Kenya. In the last parliament, Mr. Speaker, we joined hands here to sack one of the best speakers, Senator for Tharaka Nithi, Kithure Kindiki. As we speak today, Mr. Speaker, he is waiting to be vetted to become a CS, Interior and National Security. When Senator Wambua, Senator of Kitui, persuaded us to be fair to Senator Wetangula, we didn't listen. Na yu kyama kya Jubilee nĩkĩyumĩlye na kwĩvĩta kũsembany'a na ODM vyũ ngwatanĩonĩ, o na kana kĩvetange vo. Wany'a wa myanya ya nzama ya ũthũkũmi wa mbunge PSC yĩitia Jubilee na maũmĩsye mai ĩtina wa mwanya woo ũmwe ũla mananengete mũyumbe wa Sirisia John Waluke kwoswa nĩ ODM na kũnengwa Seneta Okong'o Omogeni wa kyama kĩu kya ODM. We want Jubilee to have a slot, whether it's in the National Assembly or in the Senate. and also the Wiper Party and ODM, but we would not want the position of Jubilee Party to be taken by any other political party. We joined willingly, and if they mistreat Jubilee members, we leave them willingly, because you have experienced firsthand the conmanship, the politics of deceit, and political banditry by our brothers in Azimio Party. Na Jubilee ĩineekea vaa, ateti kyamanĩ kĩĩ nĩmambĩĩe kũthaa iatũ meteele uniform ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa kula sya kũnyuva ayumbe ma mbunge ya Afrika umĩlonĩ wa sua, Yala, ũla ũnaĩ mũyumbe wa Kieni na mũkitĩi mũnene wa kyama kya Jubilee lembetanĩ ya Kĩĩmanĩ Kanini Kega, anakũniwe kula mbingĩ nĩ ayumbe ma Kenya Kwanza no kana kũvikĩĩa kũkwata mwanya ũno. Ayumbe aingĩ ala manaisye ivĩla syoo nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu ĩlembetanĩ yĩĩ ya Kĩĩmanĩ nĩmatangasie ĩvango ya kũthũkũmana na President William Ruto. Katĩ woo nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, na ũla ũnaĩ mũyumbe Ngunjiri Wambugu, katĩ wa angĩ. Ũneeni ũla aineenea mathikonĩ amwe kũya Tharaka Nithi, mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnaĩkĩĩthisye ta maendee ũneenany'a na ayumbe ano. Jana umeona mimi nimeongea na hii viongozi ya mlima, nimemwambia huyu Kanini Kega alikuwa anatukana mimi na William Ruto, wampigie kura. Si wamempigia? Hiyo ndio Kenya mpya tuko naye. Hata huyu Sabina Chege, mtu ya Jubilee, tutaweka wewe fertilizer ukuje sawa sawa. Si mnajua huyu Sabina Chege? Wakuje nyumbani ama wakae nje? Wakuje nyumbani? Hata Kanini tumemleta jana, tunaweka kidogo kidogo. Walikuwa wamepotea, tutajaribu kurudisha, kuwapanga panga mpaka waingie laini. Mngetaka tuwapange ama tuachane nao wazame? Ũneeninĩ wa atongoi aa ma Jubilee nĩ kana nĩmanatatie ũndũ matonya kũmũtw'ĩĩka Raila asumbĩke ateo vaemela, na yu nĩ ĩvinda masonge na mbee. Nayo ODM kwĩsĩla kwa mũandĩki wake mũnene, seneta wa vaa kaũntĩ Nairobi, Edwin Sifuna, ĩvũthĩĩsye ũke wa ũũ, ĩwetie Jubilee yathanie syĩndũ mbingĩ ĩtaaĩsaanĩsya na kũtuma Raila Odinga ayasya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wacha nione mikono, Raila Amolo! Na kwa mbee wa myaka 20, historia ya kũvalũka kwa ngwatanĩo ya syama sya kĩũteti mbingĩ syoosa ũsumbĩ kana syalea kũkwata myanya ĩĩ yambĩĩaa na mĩkũngũlany'o ta ĩno. Ngelekany'o nzeo nĩ NARC mwakanĩ wa 2003, ngwatanĩo ya CORD mwakanĩ wa 2013, NASA mwakanĩ wa 2017, na oyu kũlianĩlwa nĩ nthĩ nĩ kũendee kũmbĩla asyai na i syana nyũmbanĩ ya Azimio. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, nĩwĩthĩwa ũũ now'o ũĩkĩĩthyo wa mũthya wa Azimio? Tumefungua milango. Let everybody from this region come and join William Ruto so that we foster development in this region. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũendee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto yu nĩwenda mũvĩa wa ũkolany'a wa koti vaa Kenya kwongela ũkalany'a woo wa koti kuma silingi trilioni 2.1 kũvikĩa trilioni 4, kana kwa kĩthyomo kĩngĩ madabu thiĩ ũsu. Ruto nĩwaweta kana kwongelwa kwa koti nĩkũtetheesya nthĩ ya Kenya kuma kwa ĩkoani yĩla yĩ nayo kwa oyu. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. O ũndũ matukũ mavũthũ, President wa nthĩ ĩno ya Kenya, William Ruto, wĩthĩĩtwe ayĩka, na nĩ wa ũmũnthĩ atĩ andĩ na atongoi kĩvathũkany'o nĩmethĩwa maithilĩla kanisanĩ wa Evangelistic Ministry kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Vala Ruto athingĩlĩla kana makoani maingĩ nĩmaendee na kwonzya ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya, na no nginya ũvosany'a wa ilovi ya kwĩsĩla ndĩvinĩ ya koti ũkongelekanga na kũĩkĩĩthya nĩwaokoa nthĩ ĩno ya Kenya kuma makoaninĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana nthĩ ila syĩ na ũkwati ta wa nthĩ ĩno ya Kenya syĩthĩĩtwe iyosany'a na kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla ndĩvinĩ ya koti ĩũlũ wa kĩlungu kya 20 na 25 ĩũlũ wa ĩana, ĩndĩ nthĩ ĩno ya Kenya yosaa o kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa ĩana, na no nginya kĩkongelangwa kĩkavikĩĩa kwĩanana na ũkwati mũseo ũla ũtonya kũolanga mathĩna ala me nthĩ ĩno ya Kenya. Countries like ours in the middle income category, they raise between 20 and 25% of their GDP in terms of revenue. But for us, we are at 14%. We need to move the percentage of our revenue from 14% to 25%. We are currently collecting only 2.1 trillion. I want you to pray for our nation so that we can move our revenue from 14% to 25%, because that is where countries like ours are. Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana ena ũw'o na mũĩkĩĩo mwingĩ kĩwango kya ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya nĩkĩũvikĩa na kwongelekanga. Aiweta kana nũkwosa matambya kũĩkĩĩthya nĩkyauma kuma 14 ĩũlũ wa ĩana nginya 25 ĩũlũ wa ĩana, kĩla wakĩanany'a na ũtalo wa mbesa sya Kenya trilioni 2.1 kũvika trilioni 5. I have agreed with our taxmen that as a country we must move our revenue collection from 14 to 25%, from 2.1 trillion to between 4 and 5 trillion. And I am trusting God for it. And I want you, and I am asking you to trust God with me for Kenya's revenues so that we can leave an inheritance for our children. Instead of the current situation, we run the risk of leaving debt for our children. Kwĩthĩwa ĩngĩ silikalĩ yosete amwe ma matambya ma kũvetanga thĩna wa mũnyao na nzaa ũla ũkũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana no nginya silikalĩ ĩkatetheew'a kũvĩndũa maũndũ ma nzeve ala maetete mathĩna aya, vala mũno wethĩwa ĩkũlya ene nthĩ na mũno mũno kanisa kũtetheesya kũvanda mĩtĩ, na ũngĩ kũvĩndũanga nzeve na kũveta thĩna wa mũnyao ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Help with changing our environment. And I am asking you, and I am really grateful. And we have purpose to grow 15 billion trees. Part of why we have drought and the situation we are in is a contribution from the world, but we have a role to play as a nation. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ minista mũnene kana Chief Cabinet Secretary vaa nthĩ ĩno ya Kenya, Musalia Mudavadi, nĩwaweta kana no nginya atongoi nĩmo makethĩwa maimũkĩa Ngai, na kũelesya kana President William Ruto nũtoetye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya na ethĩĩtwe e ngelekany'o nzeo kwa atongoi ala angĩ. So I have divulged a very serious secret of cabinet. Mr. President, do not admonish me later. I think it was important that at least on this call, the Kenyans and the world know that at every session, the President is very clear that without the guidance of the Lord, we shall not succeed. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Asyai nĩ makũlw'a mũno kũsisya na kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩkwĩkwatĩwa kwambĩĩa kũvingwa kyumwanĩ kyũkĩte. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwalimũ mũnene na ĩngĩ ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩsomo, Sister Josphrita Kanini, kuma sukulunĩ wa mũsingi na sekondalĩ sya Holy Spirit Kangundo. Mwalimũ nĩwaelesya kana asyai aingĩ nĩmethĩĩtwe mailũnga amanyĩw'a yĩla me sukulunĩ sya mũsingi, na aingĩ moo maimalekelya mavika sukulunĩ sya sekondalĩ, na ala kana vaa amanyĩw'a amwe mailea kwĩanĩsya ndoto syoo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kalenda ka mwaka wa sukulu kavikie na ũvika mũthya na masukulu mevangĩe kwambĩĩa ũvinga masukulu kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yu Sister Rita nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu sya Holy Spirit ila syĩ kĩlio mbunge kya Kangundo vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwaweta kana no nginya asyai methĩwe maisisya syana syoo na kũmasila na maũndũ mathũku ala matonya ũmekũmbĩla ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa ũthyũmũonĩ wa vakuvĩ myei ta ĩlĩ. Nĩtũũmũkũlya asyai, vatonyeka mũsisye syana, nĩtũũvinga kyumwa kĩĩ kyũkĩte nũndũ wa mĩtiani ĩla ĩkwambĩĩa. Na kwa ĩvinda ya mbee nthĩnĩ wa sukulu sitũ syĩ ilĩ sya Holy Spirit, nĩtũkwĩthwa na mĩtiani ĩtatũ ya national exam, ĩla nĩ KPSEA wa grade 6, KCPE standard 8, our first candidates na pioneer ma sukulu ĩno, na ĩngĩ the KCSE, ala maitũ ma form 4. Tũi na wasiwasi nthĩnĩ wa syana sitũ ila nĩ candidates, nĩkwĩthwa nĩtwama prepare, nĩ syana syĩthĩĩtwe iyĩka nesa nthĩnĩ wa sub county yitũ ya Kangundo. Vaa nĩwaendeea kũelesya kana amanyĩw'a aingĩ nĩmethĩĩtwe maikwatwa nesa ĩla me masukulunĩ, na mũno yĩĩ vaendee no kũsoma ũalyũku nthĩnĩ wa kĩsomo, namo mamanyĩw'a mekwĩthĩwa maĩka mĩtiani me kĩlasinĩ kya thanthatũ. Aa namo ala wathingĩlĩĩla maĩle ũsũvĩwa mũno, na kwĩthĩwa asyai aingĩ methĩĩtwe mailekelya amanyĩw'a mavikĩa no mena mũtiani wa kĩlasi kya nyanya. Tũi na wasiwasi na syana isu, lakini kyeva kitũ kĩ nthĩnĩ wa asyai, nĩkwĩthĩwa syana twasyaĩa nesa kuma sya grade 6 KCPE, lakini nĩtũkwona challenge ĩla mamina primary vala methĩĩtwe me mayĩewa nesa, mũsyai e vakuvĩ, lakini mavika secondary asyai nĩmũũlekya syana mũno. Yu nĩwaweta kana amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe maasya ndoto syoo ĩtina wa kũlekelw'a kana kũewa na nzĩa ila itaĩlĩte. Na ĩngĩ kũmakũlya asyai namo kwĩthĩwa mayosa maũtao kana kũkũlya kũla mavikĩa na kũemewa nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na mũno mũno kũkony'a mĩeele ya syana ila syĩkwĩthĩwa mĩsyĩnĩ kenda kũitetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo sya ĩvinda yũkĩte. Nawĩsa kwĩthĩa ũndũ mũnatwĩe mũmaatĩĩaa ata twana tũnini me secondary, me primary, mũikwĩka uma. Kũu nĩtũmũkũlya kwa ndaĩa nthe vatonyeka syana sitũ mũikalekye. Endai mũmaĩe nesa. Na vatonyeka, ĩla mweew'a mwĩ na challenge, no ũseo mũkoka na mũkamaĩta o kũu tũkaneena namo, nĩkwĩthwa nĩ syana syethwa syĩ nzeo, na nĩtwĩw'a mũyo methĩĩtwe na foundation ĩsu na mai keep ĩ foundation. Vaa ĩngĩ nĩwamenda asyai maiketĩkĩle ĩngĩ kũvĩngĩĩsĩka kana kũlikĩla maũndũ ma mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyĩkwa na amanyĩw'a, na ĩngĩ kũmakũlya mũno kũkwata mbau matambya ma silikalĩ ĩũlũ wa mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyĩkwa mĩthenyanĩ yũkĩte nĩ amanyĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o. Aiweta o na kwĩthĩwa asyai mavikie na ũvinyĩĩwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o, silikalĩ no ĩendee na osa matambya ma kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mĩtiani, na vai kĩtumi kĩanĩu kya amanyĩw'a kũleeka mĩtiani ĩtina wa kwĩthĩwa ĩvinda yoo ĩvikĩĩe. Na ta sukulu ithyĩ tũi na challenge ya mũtiani ũla tweteelete. Nĩtũũtũnga mũvea kwa serikali nĩkwĩthwa kana ke private na ke public, syana ii syonthe nĩsyĩvĩawa school fees kana mũtiani wa, kana mbesa sya mũtiani. Kwoou yu asyai mayĩthwa na ũla ũito wa kũĩvĩa syana mũtiani ĩvinda nĩ kana meke national exam. Kĩla kitũ ta sukulu nĩtwĩyũmbanĩtye tũmasapoti mĩthenya ĩsu yonthe. Primary maka take only 3 days, lakini secondary twĩthwa na mũtiani mpaka matukũ 23 mwai wa 12, na twĩ na challenge ya ũtekikĩa syana sitũ kĩlĩu na kũmafacilitate makatonya kwĩthwa mena vitii na mayĩka mũtiani woo nesa. Nĩtwethĩwa na mũthenya wa mwanya ĩla twethĩwa na ĩla family day yitũ, na twakwata mwanya wa kũsherekea syana sitũ sya PP2 ila methiwe maminie masomo moo ma preschool, ila nĩtwĩthwa na graduation kĩla mwaka. Na ĩngĩ kwa nzĩa ya mwanya, kwa ĩvinda ya mbee, twethwa na sending off kana launching ya twana twitũ twa grade 6 ala me proceed to junior secondary school, na pia syana sya standard 8. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩkundi ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvae wa kĩmũsyĩ, gender based violence, kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, mwamba na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui na ĩla nene, nĩsyendeesye ĩseso ya kũmantha nzĩa sya kũmina kaũ wa kĩmĩvae kũu Kitui. Ũumbũlwa nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi yĩu kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui, Luciana Ndila, vala waweta nĩmatwaĩsye ũkunĩkĩli mamanye kĩtumi kya kwongeleka kwa syĩko sya kaũ wa kĩmĩvae kaũntĩnĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Na mũũngamĩi wa ĩkundi ĩĩ, Mwandu Luciana Ndila, nĩwaweta kana mũvĩa wa kĩmĩvae nĩwendee na kwĩka ũkunĩkĩli kũkony'a mathĩna ala mekũmbĩla aũme na aka, na kũmanya itumi sya kwingĩva kwa syĩko sya makaũ aa, na kwĩkĩa mĩtalatala ya kũkita namo na kũlika nthĩnĩ wa isio syonthe sya kaũntĩ ya Kitui, kũmanya ene nthĩ ũndũ ũla matonya kwĩyĩtaa na ĩla mevũĩlwa nĩ mathĩna aa. Na aũme namo nĩmaĩlĩte kwĩthwa me gender champion, o namo tũtetheanĩsye vamwe, nũndũ maũndũ ma kĩmĩvae ti andũ ma aka me oka. Andũ aingĩ monaa ta ũndũ wa aka me oka, lakini ti aka me oka. O na aũme nĩmaĩlĩte kwĩthwa mũsitalĩ wa mbee, nĩ kana tũsisye nĩ kyaũ kĩũtuma makaũ aa ma kĩmĩvae mengĩva. Nũndũ kĩla mũthenya nĩtũkwĩw'a ripoti kwasya mũndũũme avũa kĩveti atũlanga moko na maaũ, mũndũũme atila kĩveti ngingo. Nĩ kyaũ kĩũtumwa syĩndũ ii syĩthĩwa na tene iyeethaa kw'o? Nĩtwaisye kana nĩtwaĩlĩte kũmanya ũndũ tũkwĩka ũkunĩkĩli tũitũmĩa masukulu aa maitũ ma university, nũndũ no mo amwe katika ngundi ĩsu. Kĩkutha kĩu matũtetheesye kwĩka research na andũ ma Kenya National Bureau of Statistics, o namo matũtetheesye kwĩka research nĩ kana tũmanye nĩ itumi syaũ mĩvae ĩno, makaũ ano ma kĩmĩvae mengĩvie ũu. Nake Tabitha Mwaũna, ũla nĩ ũmwe wa ene ianda ma gender based violence kuma mũvĩanĩ wa mathaũ na mĩvae vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩwaumya wĩtano kwĩ aũme na ala makwataa ũnyamao kuma kwĩ aka kana iveti syoo maeke ũvindya, ĩndĩ meyumĩlya nĩ kana mavikĩe na kũtetheka kwĩmanyĩka ti aka me oka makwataa ũnyamao ũũ wa kĩmĩvae. Tathuthya aũme ala methĩĩtwe makwĩsĩla maũmĩsyonĩ, na maũmĩsyo asu nĩ ma mĩthemba mingĩ. Maũmĩsyo ona ma kũvatwa lĩu nĩ aamũka mĩsyĩ. Nũndũ kwa ngelekany'o, ũtonya kwĩthĩwa ũnaisye wĩa waku ĩvinda ya corona, kana ũnaisye oyu, kana o kambuni ĩnavingũa vala ũnathũkũmaa. Na wĩthĩa mũndũũme ũsu anaenũka kwake, vala wĩtaa mũsyĩ kwake, nũkũvatwa lĩu nĩ mũka, nũndũ wa kwĩthĩa ũkwati nĩwanyiva, na kĩla ũnetaa mũsyĩ nĩkyeeka ata? Nĩkyathela. Kwoou nĩtwaumya wĩto mũnene mũno teea aũme kana, nũndũ nĩtĩsĩ nĩmakwatĩtwe mũno nĩ mĩao ya culture kana ya kĩthĩo kitũ, kana mũndũũme aĩlĩte kũĩaa methoi make masyokete na ndaa, na ndaĩlĩte kwonekana, nũndũ athi kũreport, kana athi kũtavany'a kũũya kwa authorities, eonekana kana nĩ mũndũũme ũte na vinya. Aũme, neenai, vonthe vala wĩ, neena, ũtavye, ũtavany'e kana we nũendee na kwĩthĩa, ũendee kwĩthĩa na maũmĩsye ma kĩmĩvaĩ, ma nzĩa ĩno kana ĩla ĩngĩ. O na weethĩwa nĩ kumangwa, o na kumangwa nakw'o no o ĩla twĩtaa abuse. Onakw'o verbal abuse, onakw'o nĩ kyaũ? Nĩ no mũvaĩ ũngĩ wa aũme kũũmĩa. Kwoou aũme umĩlai. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ũmwe wa amũika kuma ĩkundinĩ ya Mũsalaba Mũtune kana Red Cross vala wasya ta ũũ. Mĩtalatala yitũ ya aũme, mũno mũno makaũ ala mekũwa mĩsyĩnĩ yitũ, ũndũ tũtonya kũmamina. Na kũmamina kwa mbee, ve ripoti ĩkwasya aũme maingĩ nĩmemiwe nĩ mĩsyĩ. Ti kũemwa nĩ mĩsyĩ, nĩ mathĩna ala maũvĩtĩlaa, na ũkĩsa ĩthĩa aũme maingĩ nĩmatiwa na mĩsyĩ na mekwenda kũikumbũka kũu andũnĩ. Kũu nĩngũumasya ũtw'o kwa aũme. Wakwatwa nĩ mathĩna ta asu, nĩwaĩlu ũyumĩlye na kenda ũmanyĩke ũndũ ũtonya ũtetheka. Atongoi ma makanisa namo nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũkwata mbau kaũ wa kũkitana na ũnyamao wa kĩmĩvaĩ kwa kũendeea na kwĩkĩa mbũmbano sya maũtao kwa amwaitũ, aũme na amũika makanisanĩ. O kavindanĩ kau namo asyai kavindanĩ kaa masukulu maũkwatwa kũvingwa kyumwa kyũkĩte na syana kwĩkwatwa kwĩkala mũsyĩ kwa ilungu ĩasa, nĩmakũlw'a nĩ kana maĩkĩĩthye nĩmalũnga mĩtuo ya syana ii nĩ kana syĩkelikye maũndũnĩ mathũku ala matonya kwananga ũnĩ woo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Kavindanĩ kaa mbua yĩendee na kwĩsionĩ kĩvathũkany'o, ũthuthyo nĩwaumw'a kũla kwĩ ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi na kaunti ya Makueni kwa vamwe kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa nene ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, na ũngĩ kwongela kĩlungu kĩla kĩkalĩlwe nĩ itheka kauntinĩ ĩsu. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa wodi ya Ngumo ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, Mũthiani Mwangangi, ũla aineena ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa PCEA ũvonge wa Kibwezi, ũla watw'ĩkĩthw'a parish mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wenda ene nthĩ kũendeea kũsũvĩa mĩtĩ ĩla meũvanda ona ĩvinda ya thano. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa PCEA ũvonge wa Kibwezi, na ũla wambatw'e ndeve kũtw'ĩkĩthw'a parish wa kyumwa ũũ, vala MCA wa Ngumo kauntinĩ ya Makueni Mũthiani Mwangangi waendeea kũthingĩlĩla ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kavindanĩ kaa mbua yĩendee na kua. Aiweta nĩ kwĩsĩla kĩthito kĩĩ vala kaũ wa kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve ũkatonya kũsindĩka. Kwĩkuie, nakw'o kwĩ na mbua. Tũvande mĩtĩ kwa wingĩ, nĩ kenda twavanda mĩtĩ, twĩĩtha twatetheesya climate change. Nĩ kenda ũkethĩa ĩla mbua ĩkua, tũvandĩte mĩtĩ. Na nĩkwona twavanda mĩtĩ, ngewa ya sua ĩtha yathela, wĩthĩa ĩla kwambĩĩsya kua, nĩkwaua na nĩtwakwata ngetha na nĩtwakwata malĩu. Kwoou twĩasya twĩtanĩa kyumwa kĩĩ kya ũtanĩa kũtw'ĩka parish Kibwezi. Nĩ kwĩ andũ ma Kibwezi na andũ ma Makueni na andũ ma Kenya yonthe tũvande mĩtĩ, nũndũ twavanda mĩtĩ, climate nĩkyaseũvaa na mathyũlũlũko nĩmaseũvaa na kũyĩtha kwĩ kũseo. Vala syumwa mbũthũ mbĩtu, President William Ruto anawĩtĩte wĩna mũvango wa kũĩkĩĩthya mĩtĩ mbee wa bilioni 10 nĩyavandwa vaa Kenya. Ĩtambya ĩla ĩnatumie avĩndũa kĩvalũa kĩla kĩneekawa kya Kazi Mtaani na kũweta andũ ala maneekaa kĩvalũa kĩĩ ta meũnewa kĩvalũa kya kũvanda mĩtĩ. Mwangangi waweta silikalĩ ya kaunti ya Makueni ta ĩkũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩla nene kũĩkĩĩthya kana ndoto ĩĩ nĩyanĩĩa. Aiweta ĩseso ya kũvanda mĩtĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi ungu wa silikalĩ ya Makueni ta ĩkwambĩĩa. Kĩla mwĩsĩ kana silikalĩ nene ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ President Ruto nũnasisye tũũvanda mĩtĩ zaidi ya bilioni 10 ya mĩtĩ. Naitũ kaunti ya Makueni ĩla ĩtongoew'e nĩ Mutula Kilonzo, twĩ na mũvango mũseo wa ũvanda mĩtĩ kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Makueni, nĩ kenda wĩthĩe nĩkwambĩĩa kũsova. Na kaunti ila ingĩ, ward, constituency ila ingĩ syambĩĩisye, Kibwezi East syambĩĩisye, na yu vaa kwitũ Kibwezi West nĩtũkwambĩĩsya nĩ kenda mbua ĩno ĩtw'ĩka nĩthela wĩthĩe twĩ na mĩtĩ ya kũtosha, nĩ kenda mbua ĩtw'ĩka nĩthela wĩthĩe mĩtĩ yitũ nĩyakwata na yetha yĩ mĩnene. Kwoou tũimisa andũ maitũ mavande mĩtĩ kwa wingĩ, ũndũ silikalĩ nene ĩkwasya, na ũndũ silikalĩ ya kaunti ĩkwasya, na tũimisa kĩla mũsyĩ ũvande mĩtĩ onetha nĩ ĩtano kĩla mũsyĩ. Nũndũ kĩla mũsyĩ wavanda mĩtĩ, wĩsa ĩthĩa ĩvinda yũkĩte kũyĩtha na kya, kũyĩtha na sua yingĩ, kwĩtha kwĩ mĩtĩ, na mĩtĩ ĩla twavanda mĩtĩ ĩkatetheeasya mbua kũka kwa wingĩ. Mwangangi ũngĩ ayenda ene nthĩ kũendeea kũsũvĩa mĩtĩ ĩla meũvanda ona ĩvinda ya thano kwa kũng'ithya, nĩ kana kũĩkĩĩthya ndoto ĩĩ ya kwĩana kwa mĩtĩ nĩyanĩĩa, na ũngĩ kwongela kĩlungu kĩla kĩkalĩlwe nĩ itheka kauntinĩ ya Makueni kuma kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. Twavanda mĩtĩ tũikalekelye mbũi. Twavanda mĩtĩ tũ make sure mĩtĩ ĩsu nĩtwavanda na nĩyeanaa, na nĩtwang'ithya, nĩtwasũvĩa wĩthĩe masingara nĩmambĩĩa kũseũva. Nĩ kenda wĩthĩe nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya masingara na kwaĩlya kĩsio kitũ kya Ngumo, kenda wĩthĩe kĩma kitũ kĩĩ kya Mbũi Nzaũ ĩla kwambĩĩa kua nĩkyaua. Nĩtũ make sure nĩtwavanda mĩtĩ 1000, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩma kyu ĩla mbua yambĩĩa kũka, Tĩkakyengawa nĩ mbua, mbua ĩkaua, nũndũ twĩtha tũvandĩte mĩtĩ ya kũtosha. Kwoou tĩkalekelya mbũi siye mĩtĩ ĩla twavanda. Ũkũlyo ũũ wooka ĩtina wa mĩtĩ kauta kũvandwa ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya kwambata ndeve kwa ĩkanisa yĩĩ ya PCEA Kibwezi, vala mũũngamĩi wa ĩkanisa yĩĩ Peter Mbindyo waweta ĩkanisa yĩĩ ta ĩnewe ũkũmũ wa kwĩyĩũngamĩa. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ĩtũnenga ndatĩka nini twambe kũthi ũthyũmũonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muiva kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũtandĩthya Augustus Kyalo Muli kuma Kitui kya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwambĩlĩilye walan'yo wa kũkitana na ũkya Ũkamba, vala wambĩĩsye ĩkundi ya Kyalo kya Maendeeo Initiative, ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitetheesya ene nthĩ ma ũkwati mũnini maũndũnĩ ma viasala nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũkitana na ũkya ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kyalo aineena ĩvinda ya kũvingũa kwa walan'yo ũsu, nĩwaweta nũkwĩthĩwa aithũkũmana na atandĩthya aingĩ kuma nthĩ sya nza kũkĩlya ene nthĩ ma ũkwati ũla mũnini. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ĩkundi ya Kyalo kya Maendeeo ĩvanĩĩte kũtethya aamwaitũ kuma kaũntĩnĩ sya Ũkamba, ĩvo Kitui, Masakũ na Makueni, vala Kyalo na ũla nĩ mũtandĩthya mũnene nthĩ ya Dubai waweta ũkya ũla wĩvũĩlĩte ĩlembeta ya Ũkamba ndwamũsukumĩe kwosa ĩtambya ya kwambĩĩsya walany'o ũũ nĩ kenda kũtetheesya aamwaitũ na mũno ma ũkwati mũnini kwĩthĩa maikonya na maũndũ ma viasala nĩ kenda kũmatetheesya kũkwata ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Na ti mbaka tũlike siasanĩ nĩ kana tũtetheesye andũ maitũ. In fact, ndĩthĩe kana andũ ala twĩthĩaa namo ma siasa maithĩaa mavindĩĩsye ũvoo wa maendeeo kabisa. Eka tũlike viasharanĩ tũtetheesye andũ maitũ nesa kĩukweli. Na nayasya twĩambĩĩe na akina mama. Amama mwĩvo? Ene, ene. Yu naisye twĩthũkũmana nenyu. Tũte siasanĩ, tũmũtetheesye inyu mũkwate mbesa. Nũndũ mwakwata mbesa, inyu mũkatetheesya amwĩ menyu, inyu mũkatetheesya syana syenyu. Vaĩ mama wĩtĩkĩlaa ũkoma kana kataite. Yu nasya, ũu nĩw'o tũkwĩka, na twasya twenda kwambĩĩsya kyalo kya maendeeo. Nĩkyo tũkie nakyo vaa, ti kyalo kya siasa. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ kuma kaũntĩnĩ sya Ũkamba nĩmakwata mbau walany'o ũũ wa kyalo kya maendeeo, vala maweta nĩmeyũmbanĩtye kwambĩĩsya initiative ĩĩ nĩ kenda kwĩana kĩmũvuko. Kyalo kya maendeeo. Na yu nĩkyo kĩtumi twĩtie ikundi mumĩte kĩla vandũ, mumĩte kona syonthe sya Ũkambanĩ, kuma Masakũ, kuma Makueni, Kitui, kuma pande syonthe. Na tũnambĩĩe na project ĩmwe, myaka, nye yu nĩ bado nĩthĩaa Dubai, nĩna myaka 15 nĩ Dubai. Na nĩku tuko na biashara. Resources ila syĩkw'o Ũkambanĩ nĩ mbingĩ, lakini andũ ma siasa ti aingĩ mavindĩsyu, mo mavindĩsyu makwate kĩvĩla, metwe mheshimiwa mai mbee na mbee. Mevindĩsyei, mamoya akaya kyaũ? Kyalo nĩwamathuthya ene nthĩ kũlika ikundinĩ ii nĩ kana kũtetheka na mĩvothi ĩla initiative ĩkwĩthĩa ĩikwata, na mũno kwĩkony'a na maũndũ ma viasala nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa atongoi kaingĩ molawa nĩ ene nthĩ, ve na vata wa ene nthĩ kũlika ikundinĩ nĩ kana kũtetheka vate kweteela ũtethyo kuma kũla kwĩ ndongoi kana silikalĩ. Nĩmũkwenda tũthi ĩmwe? Nĩtũkwatana ĩmwe? Twamwona nzĩa nĩtũthi ĩmwe? Twĩthũkũma na ĩndĩ. Tũkamwĩa ũmbano imbũi. Mũmbano mbũi, mũitwĩta. Ũla mwĩna mwĩlĩ kana yaana, mũithoosya, twĩtwa Dubai. Na mwakwata vinya, mwakwata vinya yu. Kau nĩ kaseo? Kau nĩ maendeeo nĩ kau? Mwakwata vinya yu, tũkamwetea ndeke vaa itwae direct. Ndiasya ndikũla siasa nye. Ala ngũweta, maũndũ ala ngũweta, na ala nĩkĩte, na ala tũtonya kwĩka. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, nĩenda nũsĩ mwanya ngũtũngĩe mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwĩthĩwa wasakũa kwendania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nũndũ vau nĩvo tũkwĩkĩa ngithĩlo nĩ kana tũnenge mwanya Erastus Kĩthũku wa Nzomo alike nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kyumwa kyaĩlĩte.